Inang senga' lindona bulan. Inang laen barrena allo, pekapuangan tungkasanganna. To dikasiri' mata bubunna, to dikabanga' tondon turunanna, to tang dilamban tingayo boko'na, iapi anna dilamban dirinding pipala'ta, dikulambu tarunopi. Tama padang di Rantepao. To daya padang di Rantepao, mambelakan kiissanni, toyangkan kipelelei. Iamo tondokna lepong pindan siapa tasik to allo angngena. Tondok dipotallo maririnna lepong bulan, daenan dipouna'na tana matarik allo. Lopi bulawan tallu kurinna, tuna aturiangna padang di Gandang Batu. Iamo padang bintoenan lembang asi-asian, nanai bendan sia bara' padang to allo angngena, tonna ditulak buntunna Bone, tonna dilangda manetena to Sendana Bonga. Siayo kalamba arara makamban tumba padang di Buntu Datu, dollok dolo lopi bulawan tondok to ma'bala tedong turiangna padang di Mengkendek, lolosukan daurena padang di Oting. Pakanna pantaranakna padang di Mambela, panglolloanna randan langi' mallun-mallun. Kue tumba padang di Mangkasa, lollok lopi bulawan padang di Palopo, mengkarapa padang di Pare-Pare. To sangbasse kita nene'ta, to sangkalapanda kita to dolo kapuanganta. Kue nene'na padang di Mangkasa digente' Pattala Merang, nene'na padang di Luwu digente' Pattala Bunga. Kue nene'na padang di Sangalla' digente' Pattala Battanne. Digente'mi pole tallu boccoe, se'di cappa' galla' appa' pada-pada. Siayo kalamba arara makamban tumba padang di Bandung, dollok lopi bulawan padang di Jakarta. Iamo tondok dipouna'na padang di Indonesia, daenan dipotallo maririnna padang di Nusantara. Kikua tommi ma'lopi dao langi', tommi ma'raki' dao salebu', tommi tulak bumi malillin, tommi lamban tasik mapulu'. Tama busa, tonna ussa' bala tanaki to ma'kuli' pute, Balanda tungkasanganna. Anta sadio-diona mai, anta sang untangnga-tangngana lalan, tonta lambi' padang di Bamba Puang to lolopi. Anta sadio-diona mai, anta sang untangnga-tangngana lalan, tonta lambi' padang di Salu Barani to diong Pangkalo Puang. Kue buda masa pitu mangi', issi salu siurrukan bungkang. Tu'tun lan te lisunna pangleon. Rampo kinanta mamasena Puang Matua tu'tun nasaladan ra'pak-ra'pakna tomenampa rara'ta. Lemo sisola Puangta membokomo naoli to megaraganta. Kikua kenna inawanta duka la tongan, kenna ba'tengta duka la kumua, tang la tatangga'pa iate indo' umbokoi banuanna, tang la taeloranpa iate ma'dadi untampean to kaboro'na. Apa tallang turan-turanannaki' Puang Matua, ao bela-belarannaki' to kaubanan, inang la talai ia tossoan adang, inang la talembui ia panta'daran tau bunga', sanda'-sanda' dilempean, bangkun dipentirerungan, ke napapatulengki, ke nasanda simisa'ta. La kikua sampa' batingki motondo pangotonan marioki, kitendengki talulangan kilolloangki taparaya, denna upa' dipoupa' paraya tapoparaya, Ama'ta tontong susi tonna nene'ta tonna turan to dolota, langngan-langngan oi tau membulean pole oi, unno'ko'i tangkena lamba', unnisungi kurapakna dai-dai, unnonganni daun tallang kamban, napelalundunni daun bulo mapapa. Salama' lako kita sola nasang. Oh, iya, iya. Kikua mintu'na katang palambiran angkana katang maupuran. Kita bangmo massola nasang umpasipatui patu borongna, umpasikalo'i kalo' kadanganna. Anna den tontong tuo rapa' asali papan angga mairi'. Sia kadanna duka te mai anak nadadian bongsu nakianakan to kumua makamban duka tang kilambina masirri manapa' tang kikaratuinna. Belanna susimo duka te mai narandan te mai mammarang mata napebiring te mai ka'tuan sunga'. Mentiroki' tang palambi', messaileki' tang ta'pa. Belanna mario-rio dikka' makarorrong silelei male natampe indo'na inde dao ma'dadinna. Nakuami pale kadanna, apamo dampinna pa'di temme nadossoina anna pa'de inde usen bating memalloanna ara'. Apa nakua duka inde kada Puang bisara to tumampata, da mumata kumagiang, da musoyang sumanga'mu. Minda-minda mengkatoba' siria pengkalossoran pissan attu malimbangun, endek situru' Puangta sitontongan pela'bakta. Nakikua lalangan pakan sang lao eran lendek pasangkan napelalan. Tapatanan rampa talinga duanta, tapalidan maya-maya suling pa'peranginta, belanna laki langan laki kambeo santun inde sangararata. Endek kikabe'eri tibulan te mai pa'gantianan makarenta, sitarru'na tu la dining patarru' katongkonanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna Puang Nene' Lai Amoi Sangalla, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa'na Lai, la tama ke inan nomoro 11 sae lako inan nomoro 12. Katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Prila Sangalla, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa Lai, la tama duka ke inan nomoro 11 sae lako 12. Katongkonan kamarintinanna Puang Mama Pepi Makassar, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa Lai, la tama ke inan nomoro 11 sae lako 12. Katongkonan kamarintinanna Puang Papa Sindo Palu, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa Lai, la tama ke inan nomoro 11 sae lako 12. Katongkonan kamarintinanna Papa Ceri Rantepao, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa Lai, la tama duka ke inan nomoro 11 sae lako 12. Katongkonan kamarintinanna Ne' Kinanta Sangalla, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa'na Lai, la tama duka ke inan nomoro 11 sae lako 12. Katongkonan kamarintinanna Nene' Vincent Sangalla, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa'na Lai, la tama duka ke inan nomoro 11 sae lako 12. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Cakra Sangalla, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa'na Lai, la tama ke inan nomoro 11 sae lako 12. Katongkonan kamarintinanna Alexander Baso Sangalla, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa'na Lai, la tama ke inan nomoro 11 sae lako 12. Katongkonan kamarintinanna Puang Mama Donna Makassar, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa'na Lai, la tama ke inan nomoro 11 sae lako 12. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Lisa Palopo, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako Ne' Deron, la umpatarruki katongkonanta lan inan nomoro 19. Katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Rati Buntu, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako Mama Indri, la tama ke inan nomoro 13 sae lako 15. Katongkonan kamarintinanna Ambe' Anning Buntu, tu rampo umpatumali lako keluarga Ne' Muel. Kutolepi, katongkonan kamarintinanna Ambe' Nunning Buntu, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako keluarga almarhum Ne' Muel, la umpatarruki katongkonanta lan inan nomoro 17 sae lako 23. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Alin Buntu Datu, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako Mama Indri, la tama ke inan nomoro 13 sae lako 15. Katongkonan kamarintinanna keluarga Indo' Allu Pessaluan, tu rampo umpatumali lako Kadiu, la sitiroki Kadiu. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Wika Tokokoa, tu rampo umpatumali lako anak to mate, la tama ke inan nomoro 24 sae lako 28. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Lini Tokokoa, tu rampo umpatumali lako anak to mate, la tama duka ke inan nomoro 24 sae lako 28. Katongkonan kamarintinanna keluarga Andreas Bokko Bandung, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa'na Sean, la tama ke inan nomoro 4 sae lako nomoro 6. Na katongkonan kamarintinanna Yonatan Sampekanan Pare-Pare, tu rampo umpatumali tu tungka boro' lako papa'na Lai, la tama ke inan nomoro 11 sae lako 12, sitarru' nomoro 35 sae lako 37. Susimoto tu sangara'ta kisa'bu dirandan dipurukki te mai pa'gantianan makarenta, suntong ka dimilaki, iko tabe' ke den te mai sala sa'bu dirandan dipurukki, iko ata kakeringan bangmo batu tektaran poi inde protokol, inde patotaneng pangaloloi. Na kikua tabe', tako karammo te mai suleng karara'ta, tati beru lako to inan mangka dipapatongki. Inde pato taneng patarru' katongkonanta. Tabe' lako kita mintu' katongkonan. Kipokada kumua katongkonanna keluarga Andreas Bokko sitonganna, katongkonan kamarintinanna keluarga Andreas Bakko Bandung. kutana ba'ba kalua'na Lepongan Bulan. Ampang piringna tana Matarik Allo. Koe tiro, tiromi duka lako tungka pata'pai mata. Nadoloan gayang diarru'na tongkonan. Langnganmi pale' siayo kalamba, rekkemi sibarrung barana. Te mai rara makamban bu'tu dio mai ba'tu pira-pira ba'bana lembang. Siayo kalamba rara makamban tiumba padang di Pangrorean. Tu daya padang di Pangrorean tang naissaraka tau, ta'raka napelelei. Koe tondok unnisungi tarampak bulawanna Puang ri Gasing, tang naissaraka duka tau, ta'raka duka dapelelei. Siayo kalamba rara makamban to tibuak tengko lan mai te tangngana tondok, to tang sobatakan lan mai te lisunna pangleon, tiumba padang di Limbong mengkara'pa tallu babangan. Pakanna pantaranakna padang di Kalambunan Kulla. To umpentionganni papamawa'na Kalambunan Kulla, to umpelalundunni sane kandaurena katampuran namasiang. Tiumba padang di Se'seng, iamo tondok natoding bulawanni sia Pong Manapa to allangena to kulla pura dipelendu'. Pakanna pantaranakna padang di Mappa, panglolloanna Kalambunan Kulla, tondok tipas sare gayang daenan tiampallen doti langi', isunganna ma'dika matasaka daenanna nane tangkarauan. Siayo kalamba rara makamban tiumba padang di Mambela mengkara'pa randan langi' mallun-mallun, tiumba padang di Bandung mengkara'pa padang di Jakarta. Ia to ma'lopi dao langi', to ma'raki' dao salebu, to untulak bongi malillin, to ullamban tasik matu'u-tu'u, te mai bombang sirayoan. Anta sadio-diona mai, anta sanguntangnga-tangngana lalan, rampona anta mamasena Puang Matua, tu'tun nasaladan, ra'pak-ra'pakna to menampa hararata. Pakanna pantaranakna padang di Mangkasa, panglolloanna padang di Goa, isunganna Pattala Merang, daenanna Sultan Hasanuddin, to bendan tu makin la'bo' to allo innena, tonna lutu tombangki to ma'mata mabusa, tonna ussa' bala tanaki to ma'kuli' pute Balanda tungkasangan. Koe indoe, inda siapi mudaka, mukala'pa piang-piang, lindomo sangdatummu, unnisungmo sangkaraengmu, apa la ditulaka raka langi', la dimanangngai rika Puang ma'kada tungga, ma'pautang sala. Tang marangana napobua inde ka'tuan sunga'. Rampo ussoyanni te mai kalosi ponna issinna sambako dilori gallang kapu' ma'rupa umbungan bolu sitammu ura'na. Para endekmo sipakaranga-ranga inawa. Kumua kenna inawanta duka la tongan, kenna ba'tengta duka la kumua. Tang la tatangga'pa te indo' umbokoi banuanna. Tang la talolangpa te ma'dadi untampean to kaboro'na. Apa tallang turan-turanannaki Puang Matua. Ao' bela-belarannaki to kaubanan. Inang la taolai ia tossoan adang, inang la talendui ia panta daran tau bunga', sanda-sanda dilempean, pangkun dipentirerungan, ke napapatui lengki, ke nasanda simisa'ta. Bang pinggir. Oh, anu, Pak Nasihat. Ya, Pak Bunga. Wah, Marta-Marta dari Sangalla'. Ya, Marta-Marta dari Sangalla'. Ada bukan dari Sangalla'. Oh, tanda, tanda mana beto kita tanda aku sampai. Sabar. Tatam lito le dao te sa messule-sule ki. Iya, iya. Ya, ketua Marta te, ketua Marta, Marta. Ketua Marta. Angki langngan penduan mekatabe' dao te tongkonan kada. Pentallun messiman dao te pani to bisara makalima'na lako kita to marassan panaria inde lantang karampoan bo'yo'. To nampiki' nasaladan inde inan pentuanginan. Kikua umbai tang ro'topa te mai roya toleta, tang maleapa te mai berak-berak bubunganta, apa kikua umbai la susi mai kisitingayoki' rambu pinna rampe matampu', kiunnolaki' ro'to mai royanna kalambunan kulla'. Nakua ia kadanna te mai anak biung, te mai to pa'de indo'na, sisola te mai to ma'rapu tallang, angga to ma'kaponan ao', kumua, mintu'na katang kalandiran angga katang maoporan tu tang mengkara'pa dio musuleng karara'ta massola nasang. La tapatorro mellong launni dao te kalandona bungku, taponni sumbaya mae dao te layukna tanete. Nairi' mida angin tama pangngala' tamman, nasimbung mida nalinding tama kurra manapa'. Anna manda' pale nasungkai kayu manapo, maritu pale nasungkai nasa'bekki tangke mamali, anna rapa' anna wawo urarrang kembang api nalipat anna tona diong marinna tana. Anna dauki dauki masiang anna dungbungi. Kipantan suleki lako to mambanuanta tiballi lako talu wata'ta. Tontong inde to ma'rapu tallang, makalima'na inde to ma'kaponan ao' sisola te mai anak biung. Lalangan mangando langan Puang di Matua dao ma'arru' balusunna langi' kalua'. Puang dao tangngana langi', Puang bassi-bassian, Puang ambo-amboan, Puang disura' pengirikanna, digurindong sissareanna, Puang untorroi ma'lolo bidinna, unnisukki ma'ranggang tarung-tarunganna, suruga tungkasanganna. Kumua den lopa na den rampo tang titodo lempeng kendek tang tiesso kapudu dio oman banuanta dio tadau latata, situru' passakkena Puang Matua sisaladan ra'pang-ra'pangna Puang Paharana. Na dauki kidauki. Kesitamuleki lako dutunna lalan, kesiduppa kaboroki lako tammuan pasa', la tontongki pole la sibette tau mangngi, la nenneki pole la sibaen pela tek sanda' marasa, na den digente' to sanggunduan pindan to sangurusan guru-guru. Dikararo, tabe' tapatanan rampa pinde talinga duanta, tapalidan maya-maya pinde suling pa'porangita. Angki langngan posa'bu inde singarara'ta, sitetena tu inan la tanang patarru katongkonanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Pikka Limbong. Irampo umpatumali tu tungkaponno lako Elvis Kabanga, la umpatarru'i katongkonanta lan inan nomor 7 sae lako nomor 9. Katongkonan kamarintinanna keluarga Erwin Sesing. Irampo umpatumali tu tungkaponno lako Papa Amui, la tama inan nomor 11 sae lako 12. Katongkonan kamarintinanna keluarga Juni Sesing. Irampo umpatumali tu tungkaponno lako Papa Indri, la tama inan nomor 13 sae lako 15. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Kiel Kapa-Kapa Pemantang. Irampo umpatumali tu tungkaponno lako anak tomate, la tama inan nomor 4 sae lako 52. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Tasi Batu Sarong. Irampo umpatumali tu tungkaponno lako Papa Indri, la tama inan nomor 13 sae lako 15. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ambe Maka. Kutalepi katongkonan kamarintinanna keluarga Ambe Maka, anak Undi Buntu. Irampo umpatumali tu tungkaponno lako anak tomate, la umpatarru'i kamarintinanta lan inan nomor 20 sae lako 23. Katongkonan kamarintinanna Batin, Ambe Maka, Sangalla, turampo umpatumali tu tungkaponno lako anak tomate, la tama inan nomor 24 sae lako 22. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Nopi Pangrorean Gasing, turampo umpatumali tu tungkaponno lako Nene' Deron, la tama inan nomor 19. Katongkonan kamarintinanna Pikka sola Prensi Makassar, Tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Papa Indri, la tama kinan nomor 13 sae lako 15. Katongkonan kamaritinanna Tiga sola Prensi Makassar. Tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Papa Siang, la tama kinan nomor 4 sae lako nomor 6. Katongkonan kamaritinanna Pika sola Prensi Makassar. Tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Enas, la tama kinan nomor 10. Katongkonan kamaritinanna Pong Rati Buntu, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Papa Indri, la tama kinan nomor 13 sae lako 15. Katongkonan kamaritinanna keluarga Papa Pika Limbong, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Papa Moi, la tama kinan nomor 11 sae lako 12. Katongkonan kamaritinanna Papa Misna Ketengan, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Ne' Deron, la tama kinan nomor 19. Katongkonan kamaritinanna keluarga Ne' Gail Je'tengan, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Ne' Deron, la tama duka kinan nomor 19. Katongkonan kamaritinanna keluarga Ne' Seil Mappa Buakayu, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Ne' Deron, la tama duka kinan nomor 19. Katongkonan kamaritinanna keluarga Papa Amel Limbong, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako anak to mate, la tama kinan nomor 24 sae lako 22. Katongkonan kamaritinanna keluarga Ne' Juni Botang, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Papa Juni, la umpatarruki katongkonanta lan inan nomor 34. Katongkonan kamaritinanna keluarga Papa Heni Burake Makale, tu rampo umpotete rara makamban umpolambanan buku tang sipereran tu metua, la tama kinan nomor 20 sae lako 24. Katongkonan kamaritinanna keluarga Ne' Tiara Lengke Buntu Limbong, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako anak to mate, la umpatarruki katongkonanta lan inan nomor 24 sae lako 22. Katongkonan kamaritinanna Papa Dea Bandung, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Elvis Kabanga, la umpatarruki katongkonanta lan inan nomor 7 sae lako 9. Na katongkonan kamaritinanna keluarga Papa Dea Bandung, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako Papa Sean, la tama kinan nomor 4 sae lako 6 sitarru' nomor 29 sae lako 30. La torro la kipakalolo, kipokadanina kumua katongkonan kamaritinanna bati'na Ambe' Ma'ka, sitonganna katongkonan kamaritinanna bati'na Ambe' Makka, lan mai Sangalla, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako anak to mate, den duka to tu ma'pinduanna katongkonan kamaritinanna keluarga Ambe' Makka, anak Undi Buntu, tu rampo mipatumali, tu tungka poro lako anak to mate, la umpatarruki katongkonanta lan inan nomor 20 sae lako 23. Aralle tanda tiro rakata. Aulle tanta paraka mata. Antale manoka mellaomi. Isale turun ma'bantalata. Alale api anna mella. Ale mellapi sola tondokna, mellapi sola tondokna, lelele. Koe inang senga' padang di Rantepao. Inang len padang di Toraja Utara. Manoka mellao misa'. Turun ma'bantalata, turun pisola tondok. Tengka tama te kamarintinan. Tianden tama te kamadandenan. Rampo untongkonni allo leko'na inde dao indo'. tu'tun unnisungi kulla' makairinna inde dao ma'dadi. Langnganmi siayo kalamba, rekkemi sibarrung barana'. Pantaranakna padang di Tallunglipu, tuna turiana to sampa' batu lalikan. Koe padang di Tallunglipu, to unnola tampo malolo, to untete randanan tang kelok-kelok. Tuna turiana sia Ne' Bulu Tedong, lolosukan dorena sia pagarungan taruk bulawanna sia taruk alloi. Siayo kalamba arara makamban tiumba padang di Dende, to daya padang di Dende, tang naissanraka tau, ta'raka napenelei. Koe to umpoulu mala'bi' padang di Lekke, to poing-poingkok bulawan padang di Perangian, digente' to sangtekkenan doke, to sangtakinan la'bu. Kamban tiumba padang di Rantepao, to daya padang di Rantepao, iamo tondok nalepong pindan sia patasik to allo angngena. Tondok dipotallo maririnna lepongan bulan. Daenan dipouna'na tana matarik allo. Naisangka patikkan to allo ingngena. Naisungi tongkonan layuk, tongkonan layuk lipungan tungka sanganna. Kamasena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna to menampa rara'ta, tontong meria tannon lako batang dikalemi, mipurung rampo lendu' tama te katongkonan, rampona anta' mamasena Puang Matua, tu'tun nasaladan ra'pak-ra'pakna to menampa rara'ta, rampo untongkonni allo leko'na inde dao indo'. Tu'tun unnisungi kulla' makairinna inde dao ma'dadi. To tumampa rara'ta, kikua rampoki' situlak bating, denna upa' dipoupa', inde dao indo' dipakaboro', anna tang titodo lentek, anna tang tiesso kambutu, male sau' rumembena langi', la sitiro Puang to megaraganta, Puang Yesu tungka sanganna, dao inan sode-sodeanna, suruga tungka sanganna. Mellindo dukamo te mai dipondo'na rara makamban dipoambe'na buku tang sipiaderan, rampo sio tinggi inde ada'na sorongan sepu', kumua sorongan sepu' ada'na lembang, tadoan sappa basse to dolo, pelambarong bolu tanda mario. Tuna sorong rokko rian mala'bi'ta massola nasang, dikuanna masakke ara'ta marudinding penaanta. Iya, jalan tadi. Sampai sini. Jalan dari tadi. Iya. Bakalan kuat panjang. Iya. Keluarga Lasso ini. Iyalah. Iya, ya, tanya. Iya, iya. Ia paka-pakana te mai mintu' rapu tallang angga to ma'kaponan ao'. Diong sipakatana ba'teng sipakaranga-rangana inaa. Diong ballaran ampa' pote dipolong. Sia mangka dukamiki' untarimai te mai sorongan ulesso tadewan burana padang. Dio mai te simpulong manik lan te tangngana tondok. Apa denni mani te mai sorongan uai lassu. Tibaen tang palambi' lako batang dikaleta. Tisorong membulean lako tondon to batangta. Anna kangkanganmi mallo inaa, anna ko'karanmi madiong ba'teng. Apa belanna susimo to kinalambi'ki' te mai dossona langkan na dete tumiangna manuk-manuk. Buda duka tang dilambi'na manapa' tang dikaratuinna. Belanna mentiroki' duka tang palambi'. Umbiarangki' matanta tang papatu. Apa kikua ke kitiro-tiroki' lako tungka pata'pai mata. Inang pantaranaknaki' ia manarang pangaloloanna paissan manarangki' ma'pasipatu tana pandeki' ma'pasilundu katonan. Na kita mora massola naseng umpasipatu-patu borongna, umpasikalo-kalo kadanganna tama batang dikaleta massola naseng. Anta den sule masakke massola naseng mairi' an massola angga mairi'. Dikua den opa tapupa paraya tapoparaya. Anna kendek tuata, kendek allo kendek tuata langngan bulan pada langngan parayanta. Nakikua tabe' tapatanan rampa patalinga duanta tapaliran maya-maya suling paperminta. Belanna lalangngan pakan saluaeran laendekan sangkanna pelanan. Lalangngan palaki pamatua induk inde katongkonanta laendekki pabanu karurungan inde karampanta lan te ma'tu totemo laki sa'bu inde sangarrata laki dete pagantianan makarengta. Iamotu katongkonan kamarintiranna Pong Winer, Tallung Lipu katongkonan kamarintiranna Tato Jayapura, katongkonan kamarintiranna Indra, Tallung Lipu katongkonan kamarintiranna Bapak Yusni Tarakan, katongkonan kamarintiranna Bapak Ito, Tallung Lipu katongkonan kamarintiranna Bapak Ria Surabaya, katongkonan kamarintiranna Mama Lola, Tallung Lipu katongkonan kamarintiranna Papa Janet Samarinda, katongkonan kamarintiranna Om Sanda, Tallung Lipu katongkonan kamarintiranna Nene Jesa Bandung, katongkonan kamarintiranna Papa Erik Samarinda, katongkonan kamarintiranna Yudi Tallung Lipu, katongkonan kamarintiranna Papa Wendy Tallung Lipu, katongkonan kamarintiranna Ibu Selvi Mangewa. Mintu'na to rampo metanda mali tu tungka boro lako Papa Nasian, iatu la natanai umpatarru katongkonanta la tama kinan nomor 29 sae lako 30. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Prilly Rantepao, katongkonan kamarintinanna Papa Valen Rantepao, katongkonan kamarintinanna Mama Jaya Rantepao, katongkonan kamarintinanna Nene Kiran Dende, katongkonan kamarintinanna Nene Diel Awan, katongkonan kamarintinanna Mama Abner Awan, katongkonan kamarintinanna Nene Parel Dende, katongkonan kamarintinanna Papa Leoni Makale, katongkonan kamarintinanna Mama Fajar Makale, katongkonan kamarintinanna Papa Geral Rantepao, katongkonan kamarintinanna Mama Dewi Rantepao, katongkonan kamarintinanna Mama Armi Rantepao, katongkonan kamarintinanna Papa Alan Awan, katongkonan kamarintinanna Mama Ira Rantepao, katongkonan kamarintinanna Papa Nanda Awan, katongkonan kamarintinanna Mama Milan Awan, na katongkonan kamarintinanna keluarga Paris Awan. Mintu'na to rampo metanda mali tu tungka boro lako Elvis Kabanga, la umpatarru'i katongkonanta lan inan nomor 7 sae lako 9, na nomor 31 sae lako 32. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Mentari Matana, tu rampo umpatumali tu tungka boro lako Papa Indri, la tama kinan nomor 13 sae lako 15. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Tesa Rantepao, tu rampo umpatumali tu tungka boro lako Elvis Kabanga, la tama kinan nomor 7 sae lako nomor 9. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Ipon Limbong, tu rampo umpatumali tu tungka boro lako Papa Indri, la tama kinan nomor 13 sae lako 15. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Roni Kurra, tu rampo umpatumali tu tungka boro lako anak to mate, la tama kinan nomor 24 sae lako 28. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Tesa Rantepao, tu rampo umpatumali tu tungka boro lako Elvis Kabanga, La umpatarruki katongkonanta lan inan nomoro 7 sae lako inan nomoro kalsera. Kikua susimoto tu sangrara'ta kisa'bu dio randan dipudukki te mai pa'gantianan makaringta. Na kikua ke denni te mai sangrara'ta sala sa'bu, tabe' takaringanan batu anggeta, tarampoi te inan protokol, inde pato tanai umpapatui. Na kikua tabe' lako kita sola nasang salama', ibadah depanna tontong Puang umpassakkeki. Tapokaran musan karara'ta, tadi weru lako to inan mangka dipapatongki, inde pato tanai patarru' tu diona katongkonanta.